Iqembu laseKomani ye-Eastern Cape elidlala ku-ABC Motsepe League amavarara lithi lizokwenza konke okusemandleni ukunqoba i-Nedbank Cup. Liyiqembu lokuqala elivela kumasipala waseChris Hani ukufinyelela esigabeni samaqembu ali-16 kulo mqhudelwano, kanti lizobhekana neqembu elidlala ku-PSL iBlack Leopards ngesonto. Ukufikelela kwi-last 32 zendebe yakwa-Nedbank liphupha lalo naliphina iqela elingahlawulwayo. Kodwa amavarara adlulile apho kuba ajongene ne-round of 16 ngoku. Lo walempela veki umdlalo eThohoyandou ngowona unzima kuba iLeopards edlala kwi-Absa Premiership yafikelela kumagqibela kankqoyi olukhuphiswano ngo-2011. Sinqwenelela imatch yethu ibe sebusuku ukwenzela uba ihit le yaseThohoyandou ingabiyo challenge ejongisayo kanye nokwenza uba sixakeke in terms of planning. Asifuni ube siplana into zamalanga. Aba bafana bakuKomani baza kuwulungiselela lo mdlalo ePulukwane phambi kokuba baye eThohoyandou. Sibabukele xa bedlala nePirates, siphinde sifumane iividiyo zabo zibe mbini nje, nasifuna nale yeChippa United ividiyo apho babeluza 2-1 phaya. Bayatyeka kodwa bona phaya eThohoyandou ayiyonto intsha into ubana batyiwe phaa, bazayiqhela nangoku. Omabini la maqela asasikhotha amanxeba emva kokulahlekelwa imidlalo yeligi ngempelaveki. Thabo Daniels, kwindaba ze-SABC eBhayi.